Mainly recording lo. Okay, how is it? Okay, mainly another whole give you. Okay, yeah, was okay. Salo gave me. Ne, did went over the attention. They briefly went over attention program. The details of the case. Details are the things like shala digo attention program. Recreate shala digo to attention program. Okay. The story involved the two families of Mr. John Tanner and Mr. Charles McCarthy. Di ba? Ne? John John go John lo aben thode Turn ya Tanner. Ne? John Tanner and Mr. Charles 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 mo Charles. Charles lo be aben thode ne? Charles McCarthy. MC General KFC Chrome KFC sorry McDonald KFC mobile McDonald dale McDonald zaro dale ojan ojan le baga la da baga column di ojan McDonald le ne McDonald mong le ne Chrome ke ne McDonald le MC Donald le McDonald ne za mong le ojan ko McDonald မင်းလာရကျွန်တော်လေနဲ why လို့လဲဟို why လို့ပေါင်မှုပဲလေ okay ထားလိုက်ပြီ okay ရပါစို့ကေ MC ကကျတော့ McDonald ဒီ McDonald ပဲ McCarthy ဘာနဲ့အဲ့နေရာမှာ Donald မဟုတ် Carthy McCarthy okay ရပါစို့ the story involved two families နဲ the story involved two families သူက families မိသားစုနှစ်ခုပါပါတယ်နဲ two families of Mr. John Tanner young တိုက်သားတစုရပြီးတော့Mr.နောက်တစ်ခုကနေပြီးတော့Mr. Charles McCarthy မိသားစုကတစုမိသားစုနှစ်စုပါတယ်ပြဿနာပါနဲ okay they met while working in a gold mine in the British colonies in Australia. They met. They met Mr. John Tanner and Mr. Charles McCarthy. Okay, the two people, two men. Okay, they met while working in a gold mine. You know gold mine? Gold mine. Have you ever seen gold mine? Have you ever been gold mine? Gold mine, you know, gold mine are in our country, Kashin state, okay? Kashin state, there are, you know, jade mine, jade, jade mine, okay? In Kashin state, jade mine. But in, you know, in Australia, not jade mine, gold mine, okay? Gold mine, okay? And gold mine is a shui don, shui don. Gold mine. Okay? ရွှေတော့တော်တော်တူးဆိုလေဒီရွှေ grow ဟာဆိုလေအဲဒီဆို mine လို့ခေါ်တယ် mine mine gold mine နဲရွှေတူးဆိုနေရပါ Okay Okay ရပါစို့ကေကျွန်တော်တို့စာလုပ်ခဲ့ပါမယ်အဲ့တော့နဲ gold mine မှာပြီးပါတယ်လေနဲ while working in a gold mine အဲ့တော့သူတို့ရွှေတော့မှာဒီအလုံးလုံးတွေခါပြီးခါခဲ့ဆိုဟုတ်နဲ Okay gold mine in the British colonies in Australia အဲ့တော့ Australia နိုင်ငံမှာရှိတဲ့ British colony British ဒီအင်္ဂလိပ်တွေသိမ့်ပိုက်ထားတဲ့အခါကပါနဲရန်က Australia ရဲ့ရန်ကဒီလွယ်လက်တဲ့နိုင်ငံတခုမဟုတ်သေးရှိပေါ့နဲရန်ခဗာနဲ Australia မှာလေသူသမိုင်း ground နဲ့သူကနဲအစားက Australia မှာဒီအဆိုးအပေဒီကျွန်းဒီရပါစတိထိမရာရမယ်ထောက်သားတီကိုထားရတယ်လေ Australia မှာနဲနောက်ခါမှသူတို့ကအလောက်ခရန်နေရပါအဆောင်ပေးအရင်တို့ရှင်းလာခဲ့တဲ့တဖိဖိနဲ့ရန်ကပိခါမှသူ brand လို့ဒီbreeding over လို့ကိုလုံခွန်တောက်နာရပဲ brand လို့ရောက်လာခဲ့ဆိုအခုဆိုတော့ Australia ကတပြောင်းတိုးတက်တဲ့နိုင်ငံတခုဖိုင်လာပဲပါနဲ့
yeah, those the microshi. Azaka the British colony, Pide, the Anglic colony, Yanangaza. Okay, I was a Salukewame. They both become incredibly rich and brought their newfound wealth back to England, where they settled in Boscombe Valley. Okay, Boscombe Valley. They both become incredibly rich. Incredibly rich. Incredible. Incredible is mayonai lao bo. Isama jaro ad bo ba ne. Incredibly. Okay, mayonai lao shen da ba re. Shen da la ga ba re. Am tabian shen da ha lu brother. To ba ne. Ye shwe di ra ga shi me. Ye tane shen da la ga shi bo ne. ဖားကင်းကိုလောက်ကြီးကြောက်အုပ်ကြီးရှင်းသာလို့လာခဲ့မလားကြောက်အုပ်ကြီးနိမသားကြီးဒါပြောင်းရှင်းသာလားလေရပဲရှိဖို့ပါဘူးလေနဲ okay incredibly rich and brought their newfound wealth and newfound wealth ဆိုတာရောင်းမှာကရာခဆိုပစ္စည်းဥစ္စာတွေwealth ဆိုတဲ့မှာပစ္စည်းဥစ္စာရတနာတွေသဘောနဲ့ newfound ဆိုတာအလိုက်တွေးတော့အလိုက်တွေးရှိတွေပစ္စည်းဥစ္စာတွေကိုသူကနဲ brought back ယူလာပါတယ်လေနဲ brought back ပြန်ယူလာတယ် to England ဒါကိုပြန်ယူလာလဲဆိုခဲ့ to England okay England ကိုပြန်ယူလာပါတယ်သူတို့ဇာတိ England ကိုပြန်ယူလာပါတယ်နဲ England to England where they settled in Boscombe Valley settle ဆိုအခရီးရှာနေထိုင် settle S E T T L E settle နဲ settle ဆိုအခရီးရှာနေထိုင်တယ် okay where they settle are in Boscombe Valley Boscombe Valley မှာသူကဒီအခရီးရှာနေထိုင်တယ်ရောက်မှာသူကိုပြန်လာခဲ့တယ်ရောက်မှာသူကိုပြန်ယူလာခဲ့တယ်လေပစ္စည်းဥစ္စာတွေကိုဖရာလိုရရဲ့ပစ္စည်းဥစ္စာတွေကိုပြန်လို့ယူလာခဲ့ပါတယ်လေ of the two Tunnel was richer and McCarthy become his tenant tenant T N A N D tenant tenant နဲa tenant လေးတီးဖို့မဟုတ်ထားတယ် tenant okay and of the two သူတို့နှစ်ယောက်အထက်မှာ brother ဒီနေရာမှာ among the two လို့သူမသုံးထား of the two လို့သူသုံးထားတယ်နဲ of ရှိကိုတောင်းရှိ highlight လုပ်ထားပြီးပါ of the two ဆိုရပဲအသုံးပဲအသုံးလေးရှိမလားရဲ့ဆိုဒီဖို့တော့ okay of the two သူက of the two ရနှစ်ယောက်ထက်မှာရပဲ brother နဲရနှစ်ယောက်ထက်မှာ Turner was richer he was wealthier he was richer okay wealthier richer same meaning okay wealth wealthy rich same meaning okay same meaning adu diba dai be do okay same meaning richer and McCarthy become his tenant tenantဆိုတော့အိမ်ငှားနေဆိုအိမ်အငှားအိမ်ပိုင်ရှင်မို့ဆိုတာနဲ့ Tunnel Mr. Tunnel က Mr. Turner ကဒီရှင်းတာလားလေပို့လို့ရတဲ့နဲ့ဒီရေကလေးတော့ Mr. McCarthy ကကြာကသူကရတော့ဒီမရှင်းတာရတဲ့နဲ့သူ့အိမ်မှာအိမ်ငှားနေတယ်လို့ပြောဆိုဒီသူရကိုပိုင်အိမ်မှာဟုတ်ဟိုကောအိမ်မှာနေဆို Mac Turner က sorry ဒီ sorry ဒီ Turner ကနေပြီးတော့ Turner အိမ်မှာနေဆိုပါနဲ့ McCarthy ကနေဆိုနဲ okay they were both widowers you know widowers widow okay widow ဆိုကေမုတ်ဆိုးမဒီဟိုကြောင့်အိမ်ဆောင်မရှိတော့ဘာနဲ့widower ကြကယောက်ျားဒီအိမ်ဆောင်မရှိတော့နဲ okay they were both widowers Turner had an 18 years old daughter né the Turner မှာကြက had an 18 years old daughter ဒီမှာ hyphen တခုလေးမပါ there is a hyphen နဲ့ read ရအောင်နဲ hyphen နဲ့တွေ့ရတော့ねသူ hyphen ပါတော့ね18 years မှာ s မပါနဲ years မှာ s မထိတော့သူကခြေထဲမှာလေကျွန်တော်တို့ calendar မှာပါမို့လားနဲ a 5 days holiday ဆိုပြီးနားလေခြေထဲမှာပါတယ်ည okay ရတဲ့ねကျွန်တော်တို့ဒီ hyphen အစားရှိဒီ grammar ခြေဆိုင်တဲ့ year နဲ့ old နဲ့ grammar ကအစားရှိဒီကို hyphen လို့ခေါ်တယ်နဲရ hyphen ရှိဒီပါခဲ့သူကနဲ s မထည့်ရခြင်းမှာအမူရန်စကလုံးပဲထည့်ရတယ်နဲခြေဆိုင်နိုင်ရှိတော့လို့ဒီလိုတယ်ခြေဆိုင်နိုင်ရှိတော့နဲ adjective အနေနဲ့သုံးတော့ခြေဆိုင်နိုင်ရှိတော့သမီးတယောက်ရှိရဲ့လေအသာခြေဆိုင်နိုင်ရှိရ right တယ်သမီးတယောက်ရှိပါရဲ့လေထားနေမှာနော် and McCarthy had
a son of the same age. Same age. Same age mean peer. Peer. Okay? Peer okay? Tatu redu. Peer. And same age. Ne? Tatu redu. Plus တယောက်ရှိဟိုကောင်မကြားကနဲ plus တယောက်သမင်းရှိတယောက်ရှိပါတယ်သူတို့မှတယောက်မှသမင်းရှိတယောက်ရှိရနဲနောက်တယောက်မှကြားက plus တယောက်ရှိ okay and on Monday 3rd of June McCovey left his house at Heatherley Farm going in the direction of the Boscombe pool but he never come back oh on Monday တလန်းလာနေက on နဲ့သုံးတယ်သူက on နဲ့သုံးတယ်နဲ on Monday on Tuesday နဲ on Friday ရပဲနဲ on နဲ့သုံးတယ်သူက on နဲ့သုံးတယ်နဲ in နဲ့မသုံး at နဲ့မသုံး on နဲ့သုံး on နဲ့ on Monday နေဒီရာဒီကိုပြောချင် on နဲ့နဲ on Monday 3rd of June June လာသုံးလာနေကနဲ McCovey left his house at Heatherley Farm နဲသူက McCovey left his houseသူက at the Heatherley Farm နေတာအရင်ဆိုနေတာ Heatherley Farm ခရင်ရှိလို့အဲ့တို့မှာခရင်ရဆိုအိမ်ခရင်ပါခရင် farm ဆိုတာလေကောင်းမဟုတ်ဒီနေရာမှာသူကရောနေသက်နေဆိုဒီခါစီကြားရသူကခရင်အကြီးကြီးကို bro ဆို Heatherley Farm နဲရောင်းအိမ်ဆိုရနေရာမှာရှိရနဲ left his house at Heatherley Farm ရောင်းမှာရှိရရောင်း farm မှာရှိရသူအိမ်ကနေထွက်လာပါတယ် going in the direction of Boscombe pool နဲBoscombe pool ဆိုတာဒီကန်ရှိလို့လေနေတာကန်နဲ Boscombe pool ကိုဥကေပြီးသူကထောလာတယ်နဲ but he never come back he never came back okay he never came back okay we will see what happened okay there were two witnesses who confessed seeing him walking alone one at home added that okay there were two witnesses who confessed confess ဆိုတာသူကဝန်ခံဆိုအတေဘူးဆိုနဲ there were two witnesses mean you know ဒီမရောလိုက်တယ်လို့များမရောသားသည်ကို witness လို့ခေါ်တယ်ဒီမှာနှစ်ယောက်ဖိုက်တော့ est တော့ဆိုနဲ witness ဆိုတော့ဒီဘာလေးနောင်လေးရှိပဲဘာလေးရှိရ witness ဘာအနေနဲ့သုံးဖို့ဆို seec နဲ့အဓိပ္ပာယ်တူပြန်နဲ seec မရောလိုက်တယ်လို့ပြောဆို okay I witness တဘောရပါ bro okay witness အခုကကြတော့ကေ now နဲ့သုံးတော့ဆိုနဲ witness ကများမရောသားသည်ပါthere were two witnesses များမရောသားသည်ဇာနေရောက်ရှိလဲ how many witnesses are there two witnesses right two witnesses ဆိုနဲကျွန်တော်မေးခွန်းဒီမိငယ်ဒါဟုတ်ကြည့်လောက်ဟို microphone ဟိုလို့ pran pro ကေကိုစနေကိုနဲအဲ့ပဲနော်လေနိုင်စွမ်းကိုမရောစီရင်ရှော okay my point ram right ကိုစကို bro there were two witnesses okay how many witnesses two witnesses right who confessed seeing him walking alone the walking alone ဆိုတယောက်တည်းလမ်းချောင်းနေဆိုမရောလိုက်တယ်ဆိုပြီးနာသူက pro ဆိုလို့နှစ်ယောက်ရှိပါတယ်လေone at home added that one at homeဆိုတာရောင်းသူတို့ထိကတယောက်နဲနှစ်ယောက်ထိကတယောက် added that he saw the song the သားစီကိုလည်းမလိုက်တယ်လေနှစ်ယောက်ထိကတယောက်က bro ရနဲသားစီကိုလည်းမလိုက်တယ်လေ James McCovey walking in the same direction as his father a little later သူကနဲနောက်တစ်ယောက်ကထည့် bro စားလေးဆို James McCoveyသူသားစီဆို the song ဆိုသူသား McCovey မှာသားစီ James လည်းသူနာမည် James McCovey walking in the same direction အရင် regain ဖောက်ကိုပဲလာလာ the same direction regain အဖားစီက regain ဖောက်လိုက်အသားစီလေး regain ဖောက်လိုက်လာနဲ as his father a little later အရှင်နေနေကြီးကရကသူအဖားစီလာလို့ကောမကသားစီလိုက်လာနောက်ပါနဲ okay soon they were also seen in the woods by a 14 years old girl and ဒီနေရာမှာလေကျွန်တော်တို့ဒီ hyphen narrator တော့ ਨੇ str ဒီမှာပါစားပြီးပါလိမ့်မယ်
S မပါနော် hyphen နဲ့ file လို့ okay adjective စောနေကောက်ဖို့အသားဆေးလေးနိုင်ရှိသောမမရှိတယောက်ကမလိုက်တယ်လေ who saw them arguing ငေါနေကြတဲ့တရားနဲ့တရားတော်ဖာနေရောက်ဆိုငေါနေကြတဲ့ရပဲနော် arguing ဆိုငေါနေကြတဲ့အငေါကို find နေကြတဲ့ရပဲ brother okay soon after she saw the young McCarthy running and screaming for help because he had found his father dead in the woods okay they soon after né တခြားစီပါနဲ့တခြားစီတခြားစီဆိုကေတခါပြင်ဝင်ပြီးကြပြန်တခါကြီးကျွန်တော်စကားတစ်ခွန်း browser ကြည့်တယ်အရှင်လေးကုန်ပဲကောရီစီဖိုင်လာတယ်